Nyob zoo na phooj ywg sawv daws. Puas hnov? Wb los xauj tus nyuj neb hais ntawm no, yuav los neb tham muab neb saib tab sis hnov tsis muaj xam nyas zoo. Tus koj hais os. Kub ces ntev ib yam nkaus koj tus, tab sis kub, lub hauv kub, lub hauv paus kub ib nyuag tuaj ti zog. Tsis hais, siab tej zaum yog xav laib 40 ntawd. Yog tsis noog tab sis yog muab ob khiv rau wb saib ces yeej nrau ib yam nkaus koj tus li, nrau tib lub muag koj tus pem koj li. Nrau tib lub muag qaum muag xwb ntag. Ho thab noog wb saib tus dawb dawb ntawd thiab wb saib ib tug nws nrau tus liab dub dab ib yam nws thiab. Qhov to to no nim qhov muab tso nrau los? Tso nrau hnub twg lawm? Nrau puas raug? Nrau puas raug lawm? Raug thiab los? Raug tsis sab heev puas yog? No, tus no kab tias qi taub dua tus neb yuav duav luv ib yam. Duav luv ib yam. Sib luag zos ntawd. Sib luag zos caj dab ntug tshaj u. Ho ntev tej zaum nyaj ntev ib yam neb tus neb yuav tshiab no. Ntev li cas? Neb muab thej lub tso ntev cas, lub duav ntev cas? Koj sim nqa xam mev tuaj thej wb saib. Nyuj ces zoo nkauj kawg li thiab. Nyuj zoo nkauj kawg kuv thiaj hais dab laug tias cas maj yuav tus pem koj luaj li. Tsis tuaj xauj tus nram no rau. Peb mus ces nws tus sawv ua ntsaig no los, ces kuv tus mus sab no mus na yom. Kuv tus mus sab no mus ces tuaj xauj tus nram no rau. Qhov siab mas yuav tsis siab tus pem koj tab sis mas nws ho tus nyuj kub ho yuav zoo tshaj tus pem koj thiab, lub muag ces ho txaus nyiam heev. Ces zoo nkauj kawg li tus no. Mas hais kom seb dab ntxoov npawv puas yuav, kom dab ntxoov npawv tuaj yuav. Cas ob kab no ho ke no ncaim dab los? Ntawd mas mam li thaij rau neb saib seb puas nyiam thiab. Tus no mas zoo nkauj kawg tus no. Nyuj kab tias phab nyuj koj tus qos muag pem koj ke thiab lauj. Yeej yog phab ntawd kiag thiab tab sis mas ntug dua koj tus tab sis loj ib yam koj tus ntej ntug dua koj tus, tej zaum duav yuav luv zog. Tus nyuj nqaij txaus dua. Ib pliag wb ho dab laug wb yuav tus tom no, wb yuav laib ib tug liab mus tom no thiab. Tus kuv muab duab saib ntawd. Wb yuav 21 lab no. Kuv mam li xa duab neb saib tsis tau xa. Nyuam nyuj 5 xyoos tab sis mas tawg loj, tus nyuam nyuj ntawd ntshe lub tso, wb tsis tau theb sis nkawd tias lub tso 1 mev 86 ho ntev 96 siab 1 mev 25 no. Nkawd muab tso ib qho khiv nrau wb saib mas nyuam qhuav ob nyuag teg xwb ces nkawd cia muab rub, nkawd muab tuav hlua nrau, nkawd tsis tau tso nrau li no as. Kub ib dos txhais, kub ntev ib yam neb, kaj tias nyaj ntev ib yam neb, neb yuav tshiab. Yuav laib thiab mas, ua kuv qhov nyuam qhuav tus nyuj loj heev xwb. Hais tus no tsis tau thej tus no. Neb thej los?